Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, ntawm no kuv yog niam Tsav Foom Yaj. Hnub no kuv yuav los rau ib zaj me neej neeg txaus ntshai tsem tsawv uas yog xa ntawm ib tug me txiv tsev tuaj, es nej sawv daws ua siab ntev thiab nrog kuv koom zaj me neej neeg ntawm no thaum pib mus rau thaum xaus seb ho yuav muab tham tau txaus ntshai npaum li cas nawb. Lub sij hawm ntawd poob rau 72 73 ntawd ntag, peb kuj khiav tsov khiav rog ib lub zos mus dhau ib lub zos, ces peb txawm khiav khiav los txog lub zos ntawm no lawv hu hais tias lub zos Naj Hab. Peb nyuam qhuav los xwb yus yeej tsis tau paub tej tom roob hauv pes hais tias, ces txawm muaj ib khub nkauj nraug zoo zoo nyob tsis deb ntawm peb tsev kiag. Tus hluas nraug lub npe hu ua Xyooj Pov, tus hluas nkauj lub npe hu ua Maiv Kiab. Maiv Kiab thiab Xyooj Pov nkawd ua ib khub nkauj nraug zoo zoo los tau ob peb lub xyoos, ces xyoo ntawd Xyooj Pov txawm taij Maiv Kiab hais tias kom nkawd sib yuav. Ces Maiv Kiab hais rau Xyooj Pov hais tias Maiv Kiab nyuam qhuav hlob xwb, Maiv Kiab tsis tau xav yuav txiv, kom Xyooj Pov tos ib xyoos ntxiv thiab tso. Yog li ntawd Xyooj Pov tos tsis tau lawm, ces Xyooj Pov thiaj li mus yuav dua lwm leej lwm tus los ua poj niam lawm na. Thaum Xyooj Pov mus yuav dua lwm tus los ua poj niam lawm ces Xyooj Pov tseg Maiv Kiab, Xyooj Pov tsis mus tham lawm. Txawm li ntawd los Maiv Kiab yeej tsis paub hais tias Xyooj Pov yuav poj niam lawm, ces Maiv Kiab nco nco Xyooj Pov kawg, Maiv Kiab thiaj li nug Maiv Kiab ib tug viv ncaus hais tias ua li cas ib ntus no tsis pom Xyooj Pov tuaj cuag kuv li lawm es? Tsis yog kuv hais li ntawd es nws chim es nws tsis tuaj lawm los yog ua cas? Kuv nco nws li es koj puas ntsib nws? Yog koj ntsib no koj pab hais rau nws kom nws tuaj cuag kuv. Es yog hais tias nws yuav yuav no los tuaj es tos kuv es kuv ua ib siab mus yuav nws. Txawm yuav tos txog thaum twg los kuv yeej yuav mus yuav nws xwb. Ces thaum no Maiv Kiab tus phooj ywg thiaj li hais rau Maiv Kiab hais tias, es koj tsis hnov dab tsi li los? Xyooj Pov twb yuav poj niam lawm ne. Maiv Kiab hais tias, koj hais dag los hais tiag na? Es kuv tsis paub txog li as, es thaum twg Xyooj Pov txawm tsiv mus yuav poj niam lawm no? Ces Maiv Kiab tus phooj ywg thiaj hais rau Maiv Kiab hais tias, nyuam qhuav yuav kiag tau peb tag kis no xwb, kuv twb hnov hais tias lawv hu plig tag kis no lawv yuav rov qab mus xaus tshoob no. Kuv hnov kuv txiv hais li ntawd es ntshe lawv tuaj thov kuv txiv ua mej koob es kuv txiv thiaj paub. Ces tus hluas nkauj los kuj nyob deb tsawv ntawm tus hluas nraug thiab ces tus hluas nkauj thiaj li tsis paub dab tsi na. Ho tus hluas nraug Xyooj Pov mas yeej nyob ze ze peb ntag. Ces thaum no Maiv Kiab hnov li no ces Maiv Kiab chim kawg nkaus na, los yus yog ib tug ntxhais xwb, yus yeej tsis zoo khiav khiav mus saib. Hais Maiv Kiab ib tug niam hluas me me quav ntawd mus. Tus niam hluas no ces kab hais tias muaj rau xyoo xya xyoo lawm thiab ntag lauj. Ces thiaj li khiav khiav tuaj mus rau tom Xyooj Pov lawv lub tsev seb puas yog Xyooj Pov yuav poj niam lawm tiag los yog lam dag xwb. Ces tus me niam hluas no txawm khiav khiav tuaj mus txog tod no has lawv tab tom hu plig noj mov noj nqaij nchuav ntws. Ces nws thiaj khiav khiav rov qab los hais rau Maiv Kiab hais tias, tej zaum yeej yog lawm tiag mas pom lawv coob coob puv tsev nkaus ho tham suab mas tawg plo hauv tsev tuaj, ho lawv noj mov noj nqaij mas ntshe yeej muaj tseeb lawm na no. Ces thaum no Maiv Kiab chim chim thiab Maiv Kiab nco nco Xyooj Pov kawg nkaus los Maiv Kiab ua tsis tau li cas thiab twb yog tim Maiv Kiab thiab. Ces Maiv Kiab kho kho siab nco nco Xyooj Pov ces Maiv Kiab thiaj khiav mus nyob nraum teb na. Khiav mus nyob nraum teb, nws ib leeg nws mus nyob nws ib leeg nraum teb, nws kho kho siab kawg, nws nco Xyooj Pov tshaj plaws. Nws hais hais kwv txhiaj, nws tshuab tshuab nplooj hais txog txoj kev uas daj deev tsis sib tau, es koj mus koj kuv mus kuv lawm es kho siab ua luaj no koj puas paub? Ces ua cas muaj ib hnub ces Maiv Kiab tshuab tshuab nplooj ua cas txawm muaj ib tug, thaum Maiv Kiab tshuab xaus nkaus ces txawm muaj ib tug teb kiag Maiv Kiab ntag lauj. Ces Maiv Kiab thaum ntej mas Maiv Kiab xav hais tias ntshe yog Xyooj Pov tuaj mus laij ze ntawd es Xyooj Pov hnov es Xyooj Pov teb Maiv Kiab xwb, Maiv Kiab kuj tsis nco ntshai. Ces ob peb hnub tom qab xwb Maiv Kiab hais hais kwv txhiaj, ua cas thaum Maiv Kiab hais xaus nkaus xwb ces txawm muaj ib tug teb kiag Maiv Kiab thiab ntag. Tab sis tus teb no ces yog kwv txhiaj ces Maiv Kiab mloog tau tseeb tseeb, teb Maiv Kiab puag tim hav zoov tuaj. Ces thaum no Maiv Kiab twb ntshai zog los, ces Maiv Kiab thiaj tseg tsis hais kwv txhiaj lawm. Tab sis Maiv Kiab kho kho siab kawg nkaus, ces Maiv Kiab thiaj li los tom tsev los seb puas ntsib Xyooj Pov, tab sis kuj tsis ntsib thiab. Ces Maiv Kiab niam hais rau Maiv Kiab hais tias, Me ntxhais, cas koj yuav ntsoos tag npaum li, yog ua li cas? Ces Maiv Kiab thiaj li mam qhia hais tias Xyooj Pov thiab Maiv Kiab nkawd khub nkauj nraug sib sib hlub, tab sis Pov mus yuav lwm tus lawm, tseg Maiv Kiab cia, es Maiv Kiab chim siab xwb, tsis muaj dab tsi tshaj saud lawm. Ces nws niam kuj hais rau nws hais tias, Me ntxhais, yus twb tsis tau hlob, nws txawm yuav lwm tus los nws yuav nws mas, nws yuav nws lwm hnub yus hlob tiav niam, yus nyiam tus twg yus mam ho mus hluas nraug tsis tas rau Xyooj Pov na, cas koj yuav tsuam ua luaj li. Tus me ntxhais txhob nco Xyooj Pov lawm no mog, nws twb tsis tau hlob, tseem yuav ntsib lwm tus zoo tshaj Xyooj Pov es txhob nco Xyooj Pov lawm. Ces Maiv Kiab quaj quaj, ces Maiv Kiab kuj hais tias, Ua li. Lub ncauj hais tias ua li los lub siab ua tsis tau li li nawb. Nco nco Xyooj Pov kawg, ces Maiv Kiab txawm khiav rov qab mus nyob tom teb. Maiv Kiab khiav rov qab mus pw tom teb lauj, mus pw tom teb ua teb ces Maiv Kiab nco nco Xyooj Pov na. Muaj ib hnub ces Maiv Kiab los tom teb los ces ntsib Xyooj Pov thiab Xyooj Pov tus poj niam nkawd ob leeg tuaj mus pem teb. Ces ua cas sib ntsib ntawm tej yam kev yam ncua los Xyooj Pov cia li dub muag txig tsis hu Maiv Kiab li lawm. Maiv Kiab tu tu siab, Maiv Kiab hais lus rau Xyooj Pov los Xyooj Pov ntshai ntshai nws tus poj niam ces Xyooj Pov yeej tsis tshua teb Maiv Kiab zoo lawm, ces cia li dub muag txig lawm xwb, zoo nkaus li yus tsis tau sib paub dua xwb. Ces Maiv Kiab chim chim lauj, ces dhau plaws ntawd xwb ces Maiv Kiab txawm pib hais kwv txhiaj. Maiv Kiab rov qab hais kwv txhiaj daj dee tsis sib tau kom Xyooj Pov hnov ntag. Ua cas Maiv Kiab hais kwv txhiaj, ces Maiv Kiab los txog ib nyuag ntu kev tom no twb yuav luag tshuam zos, ces ua cas Maiv Kiab cia li hnov dab tsi w av nrov zuag no pem qaum kev los, ces Maiv Kiab cia li ntshai thiab na, ces nres nkaus xa qhov txhia qhov chaw los kuj tsis pom dab tsi. Ob, thaum no tsis tau luag lawm ces rov qab hais kwv txhiaj lauj, rov qab cuab suab ntua hais kwv txhiaj los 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 ib me ntsis ua cas pom kiag ib tug ntxhais hluas nkauj ua Maiv Kiab ntej tsis tseg li ntag, mus ceev nrooj, nws mus haj yam ceev nrooj lawm thiab, ua rau Maiv Kiab pom ib ntus ib ntus kev lem xwb, Maiv Kiab raws tsis tau nws qab li. Ces tus no ces twb yog ib tug dab poj ntxoog uas tus yuav los haub Maiv Kiab lawm ntag na. Tab sis Maiv Kiab tsis paub li os, ces ua cas Maiv Kiab rov qab los pw tom tsev, ces txawm ib chim ces txawm muaj ib tug tuaj hu Maiv Kiab ntag lauj, ntxhi nraum zoov tuaj. Maiv Kiab xav hais tias ntshe yog Xyooj Pov nco Maiv Kiab, Xyooj Pov rov qab nyiag kev tuaj mus cuag Maiv Kiab, tab sis thaum Maiv Kiab tham tham ib me ntsis ua cas hais cov lus ho tsis hais li Xyooj Pov hais. Maiv Kiab hais txog Xyooj Pov thiab Maiv Kiab nkawd txoj kev sib hlub, cas nws tsis paub teb li. Ces Maiv Kiab thiaj xav tias, Ub, tus no xyov nws yog nws leej twg no. Ces Maiv Kiab txawm hais rau nws hais tias, Koj mus tsev, kuv tsaug tsaug zog lawm, kuv yuav pw, tsam tag kis kuv yuav sawv mus tom teb ces kuv mus tsis tau. Ces Maiv Kiab cia li tsis kam tham nws li lawm, ces nws hu npaum li cas los Maiv Kiab tsis teb li lawm ntag. Ces nws hu hu Maiv Kiab tsis teb ces nws cia li tsis paub tus neeg no yog leej twg li na, xyov yog dab los yog neeg li. Ces ua cas Maiv Kiab mus nyob nyob tom teb tau ib lub hlis, Maiv Kiab lub cev txawv kiag lawm, lub cev los tsis nta lawm ho Maiv Kiab mloog Maiv Kiab ob lub mis nruj dua qub tuaj, ho Maiv Kiab lub cev los txawv kiag lawm, Maiv Kiab muaj qhov nqhis ub nqhis no, muaj qhov nkees. Ces thaum no Maiv Kiab paub kiag hais tias Maiv Kiab muaj me nyuam lawm lauj, es muaj Xyooj Pov tus me nyuam es npam no Xyooj Pov yuav poj niam lawm es Maiv Kiab yuav ua li cas? Tsis pom qab ua li cas, lub plab yuav o tiag tiag lauj. es yuav hais li cas rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Xyooj Pov muaj poj niam lawm, Xyooj Pov tsis tuaj ces nyuaj nyuaj mas kiab siab tas zog na. Nws thiaj li los tom teb los na has, nws ntsib Xyooj Pov thiab Xyooj Pov tus poj niam nkawd tab tom tuaj mus ua teb, raws kiag nkawd mus rau pem nkawd daim teb seb nkawd daim teb nyob qhov twg. Ces Maiv Kiab caum mus, ces mus txog pem ces Xyooj Pov kuj hais rau Maiv Kiab hais tias, ces Maiv Kiab hais rau Xyooj Pov hais tias, kuv muaj lus tseem ceeb xav nrog koj tham. Ces Xyooj Pov txawm hais rau Maiv Kiab hais tias, kuv tsis muaj lus nrog koj tham, kuv twb muaj kuv poj niam lawm. Es koj muaj dab tsi yuav tham, kuv tsis muaj lus dab tsi yuav nrog koj tham, koj tsis txhob tuaj ua li ko, tsam kuv tus poj niam tu siab rau kuv ces nws tsis hlub kuv lawm. Ces Maiv Kiab hais rau Xyooj Pov hais tias, Xyooj Pov, kuv txhaum plaub lawm na, kuv muaj koj tug me nyuam lawm, seb koj yuav hais li cas, kawg ntxaum no kuv ua koj niam yau nkaus xwb, kuv tsis xav pub kom kuv niam thiab kuv txiv nkawd paub es nkawd poob ntsej muag. Koj txawm muaj poj niam lawm los kuv ua niam yau na. Ces Xyooj Pov tsis kam na, Xyooj Pov yeej hais tu tu lus hais tias, kuv tsis yuav koj los, thaum kuv yuav koj koj twb tsis yuav kuv, zaum no kuv twb muaj kuv poj niam lawm, koj ua niam yau los kuv tsis kam yuav koj, koj ua nim no ib hluas nkauj nyob twj ywm ntawm ko xwb, es yog koj tsis yuav ces koj tsij mus nrhiav tshuaj los ntaus koj tus me nyuam kom poob mus xwb. Ces Maiv Kiab tsis kam ntaus na, Maiv Kiab quaj quaj, Maiv Kiab tias Maiv Kiab tsis ntaus li, twb yog muaj Xyooj Pov tus xwb ces Maiv Kiab yeej los yuav xwb, ua niam yau los Maiv Kiab yeej ua li ntag, yuav tsawg hnub twb yuav ntag. Ces thaum no Xyooj Pov tus niam loj hnov ces nws txawm khiav khiav los nug hais tias, neb tham dab tsi? Ces Maiv Kiab thiaj qhia kiag hais tias, kuv hais qhia rau koj na, Xyooj Pov wb yog nkauj nraug tab sis kuv tsis tau xav yuav txiv ces Xyooj Pov cia li tuaj yuav koj lawm xwb. Tam sim no kuv paub hais tias kuv muaj Xyooj Pov tus me nyuam lawm, li cas los kuv yuav ua neb niam yau xwb, kuv yeej yuav los yuav Xyooj Pov xwb mas thiaj tas li no. Ces Xyooj Pov tus poj niam ces cem lwj cem liam ces muab Maiv Kiab thawb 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 kom Maiv Kiab cia li khiav mus. Nws li nws tsis toob kam ua niam hlob niam yau zoo li Maiv Kiab hais ntawd. Nws li thaum nws los yuav, nws los yuav ib leeg hluas nraug xwb, nws tsis paub hais tias muaj Maiv Kiab. Tus poj niam no cem Maiv Kiab ces muab Maiv Kiab ntiab mus tsev. Maiv Kiab ua zaj twg los tag tswv yim lauj, ces Maiv Kiab quaj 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 ces Maiv Kiab cia li los tsev. Yog li ntawd Maiv Kiab chim thiab Maiv Kiab quaj quaj ces Maiv Kiab thiaj li, kuv hais zoo zoo neb tsis yuav, tab sis neb nco ntsoov hais tias muaj ib hnub twg yog kuv tuag kiag ces neb ob nyuag niam txiv ntawm ko yeej yuav dhia tsis dim kuv kiag li na. Es qhia li no rau neb paub xwb. Ces thaum no Maiv Kiab rov qab los rau nram Maiv Kiab daim teb lawm. Ces Maiv Kiab xav npaum li cas los nws tu siab, xav npaum li cas los tsis zoo siab li, nws thiaj li los tom tsev. Nws los tom tsev ces nws los txog ces nws niam hais rau nws hais tias, me ntxhais, ua cas koj nyob tib tug me ntsoos tho xwb es yog muaj dab tsi nyuaj siab es koj tsis qhia niam na? Twb yog zoo nkaus li kuv tsis tshua xis neej xwb es tsis muaj dab tsi. Ces Maiv Kiab los pw ib hmos tom tsev xwb ces tag kis Maiv Kiab niam thiab txiv nkawd sawv ntxov ntxov mus tom teb lawm, tab sis nkawd mus nkawd ib thaj txawv lawm. Ces Maiv Kiab sawv los ua me ntsis tshais tseg, ces tseg rau nws niam thiab nws txiv nkawd ib tsam nkawd los nkawd noj hmo, ces nws txawm mus dig kiag tau nws niam thiab nws txiv nkawd ib nyuag qhov yeeb luaj nkaus li tus taub teg ntag, ces nws cia li nqa ncaj qha mus rau tom teb. Ces nws mus txog tom teb ces nws chim siab, nws quaj quaj, nws xav hais tias yog muab tus me nyuam ntaus los yog ib txoj sia, tsis tas li ntawd los ntshe yus tseem ua ib tug mob thiab kav liam. Mob siab tag npaum li no ces cia kuv tuag mus xwb zoo dua. Ces Maiv Kiab cia li los muab qhov niag yeeb ntawd noj, ces Maiv Kiab cia li mus nyob tom teb lawm. Ces Maiv Kiab muab noj tag ces Maiv Kiab mus pw twb ywm lawm na. Ces ua cas Maiv Kiab twb tuag lauj, tiam sis nws niam thiab nws txiv nkawd tsis paub li, nkawd nyob tom tsev tos tau ob hnub tsis pom Maiv Kiab los tsev. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj tias, Maiv Kiab yuav mus ntev luaj tom teb tsis txawj los tsev li es tsam nws khoom noj tej tag lawm pob tsis los ces wb khiav khiav mus saib tus me nyuam seb. Ob hnub i nws los nws hais tias nws pheej tsis tshua xis neej no, tsam nws ho muaj mob tej es wb khiav khiav mus saib nws os. Ces leej txiv thiaj li hais rau leej niam hais tias, mus los mus los mas ua tshais noj tsuag tsuag tas txhob tso, wb khiav khiav mus saib me nyuam tso. Ces nkawd noj tshais tag ces nkawd thiaj li tuaj txog tom teb. Ua cas tuaj txog tom teb me vaj tse ntsiag to xwb, tsis pom Maiv Kiab nyob qhov twg li. Ces thiaj li qhib plho qhov rooj no, ua cas tsw ib tug ntxhiab txawv hauv tsev tuaj. Ces nkawd mam li mus txog hauv tsev los kuj tsis pom Maiv Kiab thiab, thiaj li mus xauj kiag saum qhov chaw pw na has, cas Maiv Kiab tseem pw vov ib daim niag pam tib si, tseg lub ntsej muag tab sis vov pam txij nkaus li lub xub pwg mus rau ob cag ko taw. Ces cas Maiv Kiab twb o o lawm lauj, tib tug niag o o lawm. Ces leej niam pom heev ces leej niam ceeb ib plhaws, ces leej niam thiaj li quaj ib zaj hu leej txiv, ces leej txiv dhia kiag los txog, ntuj, tus me nyuam no ces yeej tsis zoo lawm. Ces nkawd thiaj li mus muab nws diaj kiag los nws yeej tuag lawm tiag tiag li, twb o o lawm lauj. Ces ob niam txiv quaj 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 ces nkawd ua tsis tau li cas ces nkawd thiaj li rov qab los tsev, thiaj li los hais kwv hais tij, ces lawv thiaj li mus khwv los, lawv thiaj nqa ib lub niag hnab tsaj mus, ces lawv muab lub niag hnab tsaj ntawd xiav kom ntev ces lawv muab Maiv Kiab tso rau hauv, ces lawv muab daim niag pam ntxiv thiab kom txhob poob thiab, ces lawv thiaj muab khi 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 rau ntawm ib tug niag las xyoob, ces lawv muab kwv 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 los txog tsev. Ces Xyooj Pov nkawd ib niam txiv mas nkawd nyob nkawd pem teb nkawd tsis paub na, ces lawv twb coj Maiv Kiab los ua qeej ua nruag nrov nroo ntws nram zos lawm los nkawd thab paub li. Cas hmo ntawd Xyooj Pov thiab Xyooj Pov tus poj niam nkawd pw, nkawd pw ces ib me ntsis Xyooj Pov txawm ua ib zaj npau suav hais tias Maiv Kiab rov qab tuaj. Maiv Kiab hais rau Xyooj Pov hais tias, zaum no kuv los tos koj es wb mus na, tseg koj tus poj niam cia tab sis kuv yuav coj koj es wb yuav mus. Ces Xyooj Pov tsis kam, Xyooj Pov hais tias, ub, kuv twb nyuam qhuav yuav kuv tus poj niam es kuv tsis kam tso nws cia, es kuv tsis nrog koj mus thiab, koj mus koj. Tab sis Maiv Kiab hais tias, tsis tau, twb yog tim koj es kuv thiaj li nyuaj siab tag npaum li no, kuv mus ces koj mus xwb, koj yeej dhia tsis dim kuv li na, zaum no kuv yeej yuav coj kom tau koj xwb mas thiaj tas. Ces ua cas Xyooj Pov tsim dheev tam sim ntawd los nyuam qhuav yog 12 moos ib tag hmo xwb, ua rau Xyooj Pov xav tsis tag li lauj. Ces Xyooj Pov txawm tsa Xyooj Pov tus poj niam hais tias, cas Xyooj Pov ua ib zaj npau suav li ntawd. Xyooj Pov tus poj niam hais rau Xyooj Pov hais tias, tsis muaj dab tsi os koj txiv, vov pam, pam tsis vov qhov quav es ua npau suav cuav xwb, tsis muaj dab tsi, pw tsaug zog. Ces ua cas nkawd pw twb tsis tau kaj ntug, tiam sis hnov ib tug los kho kho qhov rooj, tiam sis nkawd ob leeg hnov lawm na, kho kho qhov rooj. Ces no nkawd tias, ub, ntuj teb tag hmo no xyov yog leej twg, tsis txhob qhib no. Ces nkawd txawm xauj twj ywm na has, ua cas pom ib tug poj niam ua ib lub zam dauv hlab liab hlab ntsuab cuag dab tsi mas ncig yuj yees ntawm nkawd lub qhov rooj xwb, tos seb nkawd puas qhib qhov rooj rau nws. Nkawd saib tus poj niam no ces khaub ncaws tsis yog khaub ncaws neeg ciaj hnav, zoo nkaus li yog cov niag neeg tuag xwb. Saib mus saib los, ub, ua cas ntsia lub ntsej muag, lub ntsej muag o o lawm tab sis, ces nkawd txawm ob leeg hais tias txhob qhib na, tus ntawd tej zaum yog Maiv Kiab xwb, kav liam tsis qhib li no. Ces nkawd cia ob leeg ua twj ywm, pw twj ywm, kauv pam twj ywm cia xwb, ua ob tug tsis hnov. Ces kuj tag li ntawd lawm thiab os. Nkawd ua li ntawd lawm ces kuj tag li ntawd lawm. Ces hnub ntawd kaj ntug ces ntshe dab ua siab thiab los ua cas, Xyooj Pov txawm hais rau Xyooj Pov tus poj niam hais tias, wb mus nram tsev, wb mus tsev, mus nram tsev mus ev me ntsis txhuv thiab tso mas rov qab tuaj. Ces nkawd ua teb tav su dua uas cov ntxoov los luas ntag. Nyob rau sab Los Tsuas ces cov muaj moos kuj muaj, cov tsis muaj los kuj tsis muaj moos thiab. Tab sis thaum uas ntxoov ntxoo los luas lawm ces yeej paub hais tias yuav tsaus ntuj, hnub yuav poob qho lawm. Ces nkawd thiaj li mus de tsuag tsuag me ntsis zaub noj zaub npua ces nkawd thiaj ev, nkawd thiaj los. Nkawd los ces nkawd los twb tsis tau los txog nram zos no txog ib nrab ke xwb, ua cas pheej hnov ib tug ces yeej mus kev xij xuaj xij xuaj xij xuaj pem qaum kev tuaj, saib tsis pom dab tsi li. Ces ua cas ib me ntsis ces txawm pw kiag ib co av nrov zuag no los rau Xyooj Pov nkawd ntag. Ces Xyooj Pov txawm hais tias, Ua, tus txwm zeej dab tsi cas lam mus w av rau wb li no? Nyob qhov twg ne? Kuv sim txhua phom ua nws hnyuv hlauv soj. Cem li ntawd ces ib me ntsis ntsiag to lawm na. Cia li pov kiag ib lub pob av los ces Xyooj Pov dawm kiag ces Xyooj Pov ntog kiag lauj. Xyooj Pov ntog kiag lawm ces Xyooj Pov tus poj niam tsa tsa Xyooj Pov tau ces sawv ces nkawd los ces zoo nkaus li Xyooj Pov cia li qaug zog rau qhov nws ntog ntawd na. Nws qaug zog qhov ntawd ces nws los ces hmo ntawd xwb ces los txog ces zoo nkaus Xyooj Pov mloog Xyooj Pov tus kheej, Xyooj Pov cia li qaug qaug zog lawm. Ces los txog cas Maiv Kiab tuag lawv tseem tab tom ua qeej ua nruas nrov nroo ntws. Xyooj Pov xav zoj tsis mus los yus niam ua nkauj ua nraug ib zaug zoo zoo es twb tsis sib tau, thiab tsis tas li ntawd yeej paub hais tias nws tseem chim heev es ntshe nws thiaj tuag, ntshe yuav tau mus saib ib muag tso ua zaum kawg. Mus txog ces Xyooj Pov txawm tsa qhov muag mus saib lawv tab tom muab dai rau pem phab ntsa, txiv qeej txiv nruas tshuab qeej tshuab ntau nruas nrov nroo tib ntws neeg coob coob. Xyooj Pov tus poj niam tsis mus tab sis Xyooj Pov txawm mus ces nws mus txog pem ces nws txawm tsa muag ntsia Maiv Kiab ib muag. Thaum nws ntsia Maiv Kiab ces zoo nkaus mob nws lub siab ib teg thiab xav zoj hais tias ua ib zaug nkauj nraug tsis sib tau es cas nws txawm tuag lawm tiag tiag. Yeej yog tim kuv xwb os, twb yog kuv tsis yuav es ntshe nws thiaj chim chim thiaj tuag. Ib lub siab xav zoj tau qhov no, ib lub siab ho xav zoj tau qhov hais tias Maiv Kiab yeej hais tias kuv tuag ces nws ob niag niam txiv no ko yeej yuav tsis dim kiag li xwb. Xav li no ces twb ho ntshai zog hais tias ua Maiv Kiab hais lo lus no lawm ces tig ntsia Maiv Kiab ib muag na has cas zoo nkaus Maiv Kiab cia li qhib qhov muag ho cia li luag ntxhi rau Xyooj Pov. Ces Xyooj Pov xav zoj hais tias ntshe yog nws qhov muag txaij xwb, mos tsuag tsuag ob lub qhov muag rov qab saib dua los ua cas Maiv Kiab qhib qhov muag ntsia Xyooj Pov, Maiv Kiab luag ntxhi rau Xyooj Pov tiag. Ces Xyooj Pov cia li tawm plaws qhov ntawd ua twj ywm tsis hais lus li, tawm plaws qhov ntawd rov qab los tsev lawm. Nws yeej tsis qhia nws tus poj niam li thiab na. Nws ib lub siab yeej tseem hlub Maiv Kiab kawg tab sis thaum nws nyob ntshe nws tus poj niam ces nws tsis xav pub kom tus poj niam tu siab rau nws ces nws lam ua txuj hais phem phem rau Maiv Kiab xwb tab sis tiag nws yeej tseem nco Maiv Kiab kawg. Ces nws mus ntsib tej no tas los nws kuj tsis qhia nws tus poj niam thiab tsis qhia nws niam thiab nws txiv nkawd li. Ces thaum no nws pib mob, hmo ntawd nws los ces lawv muab Maiv Kiab kwv mus pov tseg tag xwb ces nws txawm pib ua daus no ntag lauj. Ces muab tshuaj dab tsi los tsis ntxim li, muab dab tsi tsis ntxim li. Mus saib ces hais tias nws poob plig lawm lauj. Ces nws niam thiab nws txiv nkawd thiaj hais tias ua li ob tug me nyuam ntawd tau ntshai qhov twg es kom qhia los lawv thiaj li paub mus hu plig qhov ntawd no ces tsis pom qab ua cas lauj. Ces niag niam Xyooj Pov ces nws chim chim, nws yeej paub ntsoov tej teeb meem no ces nws chim chim nws yeej tsis hais ib lo lus kiag tab sis Xyooj Pov thiaj li piav txhua yam no rau nws niam, qhia rau nws niam hais tias nws Maiv Kiab muaj me nyuam es nws ho muaj poj niam lawm nws yuav tsis tau Maiv Kiab. Maiv Kiab yuav ua niam yau los nkawd tsis kam, ntshe Maiv Kiab chim chim Maiv Kiab thiaj tuag tab sis Maiv Kiab tau cog lus hais tias hnub twg Maiv Kiab tuag ces nkawd ib niam txiv no yeej yuav tsis dim. Es no nkawd nyob ces nws yeej ua ib zaj npau suav, thaum ntawd ntshe Maiv Kiab twb tuag lawm tab sis nkawd tsis paub, nws twb ua ib zaj npau suav ua ntej ntawd hais tias Maiv Kiab los hu nws hais tias Maiv Kiab los tos nws es kom nkawd ob leeg mus no. Nws twb ua npau suav li ntawd tsis tas ntawd los nkawd los twb muaj neeg w av rau nkawd tom kev thiab es no ua ntej ces w av ib pliag ces zoo nkaus txawm w lub niag pob zeb loj tsawv los ces nws dawm nws tsis pom ces ntog lam los ces nws los ces nws cia li poob siab qhov ntawd los thiab thaum nws los nws ho tsis cia li nws mus saib ces pom Maiv Kiab luag rau nws no ces nws niam nkawd thiaj li hais tias me tub, cas koj yuav ruam tag npaum li koj es no Maiv Kiab twb tsis yog ib tug neeg phem thiab es yog hais tias thaum zoo no lawm cas koj ho tsis hais qhia peb cov laus es peb muab tej teeb meem no daws kom tau es koj ho yuav cia ua li no. Yog li no ces cia mam li mus hu neeb tuaj ua neeb es mam quas seb puas tau no ces thaum hais li no ces Maiv Kiab twb nyob rau nram Maiv Kiab twb hnov lus ces mus thov neeb ces tus txiv neeb tseem tsis tau tau khoom tseem hais tias tos nws tseem me busy ua teb li es tos nws ua nws qhov teb tag tso nws mam los ua no ces no Maiv Kiab twb hnov tag tej no ces Maiv Kiab twb muab nws tshua ua ntej lawm na. Ces hmo ntawd tsaus ntuj xwb ces nws nkees heev zuj heev zuj heev zuj, Xyoob Pov txoj sia tu nrho. Ces thaum uas Xyoob Pov txoj sia tu nrho lawm ces tus niam Xyoob Pov mam li piav txhua yam ntawd hais tias nws twb yuav los ua nkawd niam yau tab sis tus pog tsis kam thiab es ntshe thiaj li muaj tej teeb meem zoo li no ces nyias quaj quaj nyias tas ces muab Xyoob Pov ua lub ntees tag ces yeej paub li no lawm ces lawv yeej coj kiag Xyoob Pov coj mus faus kiag rau tom. Ces thaum no ib tug tham rau ib tug ces Mas Kiab niam lawv hnov ces lawv chim chim ces lawv tua ib rooj plaub rau Xyoob Pov niam. Nkawd tsis kam thiab nkawd kuj hais tias rooj plaub no mus tsis taus, nkawd tus me nyuam twb tuag lawm thiab ob tug me nyuam twb tuag tag tib si mus ua ke lawm es tseem ua plaub qhov twg thiab no ces lawv tus tswv zos thiaj hais tias kav liam tej no ces yog tej hluas teeb meem xwb es puas chawj txhob muab los ua plaub ua ntug rau cov laus muaj kev tu siab mus rau yav tom ntej. Ob tug me nyuam twb tuag tag nrho ua ke lawm ces puas chawj muab tso tseg no ces thiaj li cia li tso tseg li ntawd. Ces tus niam Xyooj Pov thiaj li khiav rov qab mus nrog nws niam nws txiv lawv nyob lawm ces nkawd Xyooj Pov thiab Mas Kiab nkawd zaj dab neeg ces thiaj li los xaus rau li no lawm na. Es yog li no, zaj me dab neeg ntawm no ces kuv muab los xaus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg tsis tso kuv pov tseg, nej tseem tuaj pab txhawb nqa kuv ua ntau zus rau yav tom ntej. Es peb mam ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.